Heroni ahawar arlo ingnam ang marakot katum pradam. Holoni bacok rong para ronga mekar turpakten ronga sarahi dielong sok terpo. Samilang som minister dia malong lakha kripli korkanthi BJP Minority Morcha Committee atum kecheng si executive meeting padopon. Lakha krege thomlang hen constituency ke parlo plongpro arong arat atum armu ong dungten sok kerot kachetupon. Kohora ingle pothar chenthong tok bi arong aratum habit ang marong arlo ke todam pakajok isung reponan. Kardo pinibeta thomlang lele thare rup sing tok bi West Karbiang long Heroni forest changkang ke parlo rong arlo innam ang narahor katum pradam. West Karbiang long district Heroni range forest changkang arlo non malok John Phukep so se ingnam ang narahor ingnam ajo ke do ke thaka thai kawipen amethang apok che pangkrang jia phorman munit ke do ang lumajo wangsi mentu neke munit aphan ingnam ang na katengkheng mentu neke hemrit ke pri lapen mentu neke radatum katikitang sok han nok hai hoi ke panahok pi lapuson non puar nyanta ington telan lapuson se kedam tang urmiar ni le thota cheng bel lapen bogori ghat hai hoi arong along anarlo erdang se John Phukep so se an bakto je ingnam ang narahur todam paksi radatum katikitang asok nok lothe lapen han hai hoi aciri-ciri untik kecok panahok pidamlo. Non halabang so hawar malom aradatum. Ing tinglote apran kacepajok jiapan kaphere aok cekom rom rampensi donang bomlang. Labang so ang narahoraphan kiplung jiapan ing namrai komasai kiatum thangnat awar saita. Deng dedet puta hadak aratum cethan kirsido. Kiruni pensar emrong far News 7 Notice. Sokero pornang lesi puloni bacok rong par arong aratum thurpak pen sokero da sai kedepon puloni ahithi pen kilometer pon bak kahelo bacok rong par arong arat ning isike doang thek chapaklang pon si rong amekar don trok sike brage thom araratum kedam tang ni phain khorage thomarni rong asara hidialong sokero da sai kedengpon bacok rong par amekar tumpen ke pachini pon atengke labang so sai kedengpon nang koklake rong isyang bong ning isike doang thek paklang pon lapen lason serong isyang bang adon tin sok chutiki atum anaphan kacherap dunang thek ke paklang pon lo posi pachini pon athe non apor saike klem ji amunit kelong sung pikhangjan bang so joksi rong asar pen kapin khat ateng edon inut chetong si rong isyang bang adon tin arit alongta cherap chetodon posi pachini pon lapusona saike deng pon pen karbia khaya tumta anso se saikatiki anat kaching thordun ji mate ningke pathe dunji pomen pen non an don troksi arit rat thorpak pen sokrut ponlo lapen labang so ke klem kedam anam ke morong ke rong opahut joy ke pen en ponlong poposi pherang ke angno pachini pon la so arong mande ba chorong pharong ni tum gado we don therok sikebra ke thomdo la sini tum pini ben ke klem ke ni therok si lo aputhak la bangso ali gi thaklong pan jok la si pini ge ni tum anu se ara ko jing lum thulo munung phi munung nuta ko anu se pachan thuji ako anu se jokrem jodam ara tum han pami thuli thonang busi ni tum la bangso asai joklem ni tum la bangso kemang mane munung phi rong si rubisi anu se longli do tum sita me ba ke klem ani hang tum sita me an se pajoklem monthunang an se pajodam monthunang busi la bangso war sai si ni tum la bangso kam klem bang ko ana bang puji abang piji tong orang itu pini la dak tong per kadok beta tong per bang pan lo bang toksi kebra ke thom lam ke do isita isilam landa don trucks ker baga thom arat tum rong sar ro sar me kar sar digri franki tum lam ke che don pen ko son si la swa rong hamria son eklai vet ke du thejima pu la so lam pen ma thapon si ni le so sai deng pon pen non don troksi an rod alo don troksi a hidita aprang son ke mani hajira long le tang ho pini po ja ke kalo sok jang ang tang ho sok tu pro kalo non pening pen tu aprang deng lo stang bong jawi do lo ko pineng pen deng thuri lo non ba ka don tin ta ke tang siki ong lo pen sok bang lan luksan se lo arong ka prek ba arong ka prek te marong ka prek tame ha war tame ka prek tumta la son nang klem dun te imethang mathang hidi kumi sai tu ki sok kadu bi luksan se ji phana arong tin hawartin da son matha bonte mijima ba mi uji pucheni dike matha ponsi nili rong man se ki cheng pon lo
Langhin pen Mizoram Hanse News 7 Notice. Samilang Somini Stadium along Lakha Kripli Korkanthe BJP Minority Morcha Committee Atumpen Kecheng Si Executive Meeting Kapadapoy. Bangso Mai Lakha Kripli Korkanthe BJP Minority Morcha Committee Maipu Hurjo Terona Hinpensi Mai Charipon Mai ke Phalam The Pritom Terona Hinpensi Than Pachinipon Alhi Aman Pan Kachetong Dun Sido Tribe Committee Chairman Robinson Rongpi Korkanthe Mondol Committee Maipu Doloing Tilapen Iskar Benglong Minority Morcha Committee Maipu Robinson Terona Tum Chetong Dun Si Mai RDP dun. Mai along non kebangji MLA kelik mate election ahot puthon BJP a sarkar ke pachari long thuji alam the pencheng lo. Song pangtang nang ji pu ala mai hui Lakha Kripli Korkanthe BJP block montola mai pu dolo ing tia hin pen nang jepon. Lapen minority morcha anso seka pangtang thuji mate election ahot cherap cheto dun pamejia phan lapen kelik ke pahai dun ji along morcha hin pen rong rup arlo. Rong arada phan ke pangrom nang ji ar pudo pusi Robinson Terona Hinpen Neng Jepon. Mai along BJP Sorkaratum. Rong Arlo ke Paching Thorlapen Radapan. Anso se kelang pon jasai klempon thuji puta Neng Jepon. Patung mes kami itu pangurang kami joining program kita. Sini tu lah. Seperti kan kau saya sini tu sini lah. Itu kau. Yang sebab kelang maksud joining program. Maksud itu aku sampai langsung dengan kan. Maksud itu kaki mondolan kami. Lemput pun lepas. Dan kejadian mana ngajoin kita. Kemudian aku kalau pen kelang. Abokar rumah tapi non kelang ni. Kalau kita dapat penjualannya abokar. Dia berapa juga? Nah, kecinti apa yang pentingnya? Lalu itu mana saya pikir lah penting juga kepada Sambilang sopen lang pamonenti News 7 Notice. Langhen MSC constituency ke parlo Longkro arang arat armu ongdung pen sokerot kacetupon. Lakha Krike Thom Langhen constituency longkedo Longkro arang arat sokerot pen alekelong. Longkro arong arbiar ipang rumpet Don Trokner Kebra Po Ahem Tundo Alang Letum Kado Kave Sokero Dapai Arnis Sialong Bang Trok Sikebra Trok Armudo Alang Letum Arnis Siang Bong Hapre Trok An Adak Rotpon Un Pusi Pachinipon Alang Letum Aningkan Bang Talapuson Sin Nang Klembom Bang Bomlo Alang Letum Akemang Ke Bang Sosai Ke Klempen Rongapan Kenang Sot Kasu Pole Sintek Saiwe Kenam Jiapan Si Bang Sosai Klempon Lo Pusi Pachinipon Non Malom Sok Kuntele Sialong Sika Pharo Serkep Anse Anam Longchot Langputa Rakatumpen Nang Thandu Lasi Hithi Kulat Along Puruyathe Dali Harsun Lapen Asonson Ahormu Kenam Ke Pharo Esi Plenkai Ador Pensi Chonam Nang Bom Bonta Sok Kachojor Anam Ke Jum Pigajok Radatum Neng Report Koma rong iglo na lutum ka? Nilitum arong ke plongkroro. Longkro rong. Bangko antong sawaro lo na lutum. Bang terok sikebra terok. Terok. Te bang trok sikya bra terok ang bong pen anisi ko an bagrot un na lutum. Ani silo hapri po hapri terok an ke un. Tang te nang litum la so sokerot kupini akemang do ma. Nilitum ke mangpon ke lalu rong rup osonsi ansusi ke meji ke cingturji lasi biya daru ada masar ke klaim laso along bimaga dorde mula so fansi nilitum lahi klaim pon. Tang te aningkan mang dala sontak taksi rot bom manang lutum. Nanikan mang ta nilitum la nikan ni sekpen la sonsi klaim pon bom lo lasi nilitum cingtur lo Rata cedon pen nilitum kai kita la sonsi nitum klembom nang pusi kai kita nilitum cingwai pon cingsai sinitum la so klembom lo nilitum kemang pon kela lo la kasu harlong pule pokok amokha samus la sila hai nilitum kemang pon kela lo dode bope mo along kichurek kichohangdam ke sungkrung timajo lasi mitharong le pador plum nang pusi nilitum lasi klempo Langhin pen Mizoram se camera person Bharat Sahu News 7 Notice Kohora igle pothar chinthong tokbi aromarlu habit angnar ke todam pagajok radatum kesum gachetong Kohora ingle pothar chinthong tokbi arong aratum pen lamthe nange thandona tengke labang swarong along ajowangta non malom habit angnar ahur rong arlo ludam pakte tipusi nilitum News 7 Notice sapherang ke thengno nang thandon renti Bangso penajok ke do ke thak ke sung lapen hidia sok anta ingnar ke chopi atitia jok aradatum ke matha ke sung nang dukoklo
pining det kali aning kan bangta sok choti ken activity pusi pachini pon lasi arad tumpen sorkar mate forest department atuma phan labang so arong arada phan keton kelang pen nang rap dun nang jipusi chuning lipon anparta Kajironga Wildlife Department lapen Karbi Anglong Forest Department atum apora tengpen sai kateki apora hut nang chelang dun pen nang pajok dun nang jiputa chuning ripon nalitung ngabang pot so parpik lo nilitung makisung alam nalitung kachini dia phana nalitung ngabang pot aprangsi nalituhan choro parlo lason si mane nitum daga rong mane ingle pothar chinthong tok bialong nitum ke do ka siksa ke lason helo khiti aning kan bang stame nilitung claim ki e ke somhu nitum chepaduglo sitame non athia sang ke long opor ke nilitum chorot churim long le lasi aprangsi kachuning dikang tunglalo forest board chairman aphan la pena parsamela Forest along asai kia tum ana phans tame kachuning ri lai lo ni tum han apor teng ahut mane nang ke charap nang kachitu dun dia phansi ni di chuning ri lo la pena persame ki du ka sik sa la son hello arni kang sama por lo tang de mane arning sam 5 baji pe no teng nar nang ki su la sini tum ki plung ya var sai system ave la si asabo nat system ki plung ya var sai phans tame ni di tum phan nang ke charap dun dia phansi chuning ri lo mane khiti puron nang ganing kan bang kami lukson no ladak mane ni tum dak ingle pothar no bangke lasi nili mane wildlife sor phana me mane suniri ponno lapen Karbi Anglong forest tum phana me suniri ponno mane anang tum duty jate jen mane na chiklem ba rongasura tum phan mane duty bang nang do sonte ba lahai mane la ingnar sokichu pini bang nang lang pi sonte bulo non bangge ni tum rong bangge mamia pulu phalang no pidolo mame hemade phalang no pidolo lapen hemrit ko ano ni phalang no lo lapen sokke aning kan ame chorolong le lo dadak ne tuing le pothara ahi dilong mangge jasalang tun seta me kadowe la so duty ba la so kam siklem phakaji phansi ne le bang ne chuni ri dun no ne tum dai Kajironga pen Andrew Hanse News 7 Northeast kedam tang phai kunya chiklo ni phai kare siarni Borneo sub center along ANM Sangpi Nirupama Taropi alang li register chipang bode kelong abang aling setami nen ke mepen alang liphat kachipi thojia phat chuning lipor Borneo sub center along ANM Sangpi Nirupama Taropi alang li amethang asai kachiklem damjia phan pura lokhijan pan bangso register motor afiana thu rek bondong si towar kedam boma hutsi chipu thek thepin pan bangso Borneo sub center register pangpote kangdet usinile tumni 7 notice asai hemalong bertanang pale alang li nang tiroi thusi nang chiri thupiklo sita longle detlo lasi alang li lapen alang li hem asoratum ninga klongpen kelong abang aling setami ning kemi pen lapen munit hedan kaching hon amen pen 9678383022 kalite 9435250635 anambara long nang call igra nang birta ikha lapen nang pe ikha pusi sigjik pen sunang report Munit do anta ning kimi ada tumsi ke ong apot si labang so a register chelong thuji pusi alangli ning khedam puta pachini pon News Desk report News 7 Notice Pinya berta pon sekang tonik la